La gracia y la paz de parte de Jesucristo esté con todos ustedes. Bienvenidos todos, bienvenida querida familia en el día en que se unen el santo matrimonio Ricardo y Malena. Sean bendecidos en este día, en esta fecha tan importante y tan especial. Me han hecho llorar, pero los quiero muchísimo, gracias. De verdad es un día muy especial para mí. Y se nos dijo por ejemplo todos y cada uno de ustedes. Los amo muchísimo. Yo les quiero agradecer a todos, mis amigos, mis familiares, mis nuevos familiares. Les agradezco mucho. No saben lo mucho que significa todo esto para nosotros dos. ¿Vienen a contraer matrimonio sin ser coaccionados, libre y voluntariamente? Sí. ¿Están decididos a amarse y a respetarse mutuamente, siguiendo el modo de vida propio del matrimonio durante toda la vida? Sí. ¿Están dispuestos a recibir de Dios responsable y amorosamente los hijos y a educarlos según la ley de Cristo y de su iglesia? Sí. Así pues, ya que queréis contraer santo matrimonio, unan vuestras manos y manifiesten vuestro consentimiento ante Dios y su iglesia. Yo, Ricardo, te recibo a ti, Maleni, como esposa y me entrego a ti y prometo serte fiel en la prosperidad y en la adversidad, en la salud y la enfermedad y así amarte y respetarte todos los días de mi vida. Yo, Maleni, te recibo a ti, Ricardo Prieto, como esposo y me entrego a ti y prometo serte fiel en la prosperidad y en la adversidad, en la salud y en la enfermedad, y así amarte y respetarte todos los días de mi vida. Lo que Dios ha unido, que no lo separe el hombre. Recibe esta alianza en señal de mi amor y fidelidad a ti, en el nombre del Padre, el Hijo y el Espíritu Santo. Ricardo, recibe esta alianza en señal de mi amor y fidelidad a ti, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo.
Hoy le doy gracias al Señor que mi camino alumbró para unir por siempre nuestras vidas. Retomarte y serte fiel, cuidarte por siempre, envejecer, hacerte feliz el resto de mi vida. Pareja que hacen su matrimonio, que es tan importante, un sacramento, el sacramento que es todo lo de la vida de uno aquí, y eso, y desearle muchas felicidades a la pareja, y pido a todos ustedes que están aquí presentes, que necesita mucho de la oración de ustedes a Dios para que ellos sean siempre felices y estén siempre con la bendición de Dios. Eso es lo que deseo como padre y de parte de la mamá, y con amor, que son
mis hijos y familias de todos, amigos de todos. Entonces, por eso yo le pido muchas oraciones para que ellos sean felices en esta vida, para que no haya tropiezos, porque el sacramento del matrimonio es muy buena para Dios, pero con mucho respeto. Por eso, yo hago este brindis por la felicidad de todos y de este matrimonio. Salud. Fue la primera voz que susurró mi nombre. Fue la primera mano que rozó mi piel. Recibí su ternura aún estando en su vientre. Sabía que me amaba antes de nacer. Creo en tu amor por mí. Solo atrévete y sígueme hasta el fin. Y ya te encontré, tan dulce tú te ves. Yo nunca pensé que fueras tú lo que siempre esperé. Niños buscando amor sin saber sentirlo, pero ahora no renunciaré. Bésame lento, amor, tengo tu corazón, el mío en tus manos ya está. Estás emocionada, si es un sueño realidad. Sé que enamorada estás y ya no eres una niña, buscas tu felicidad. Acuérdate, poner a Dios de primero, seguir los buenos consejos que desde niña yo te di. Ternura me has enseñado a sentir lo que es el verdadero amor. Sabes, quiero pedirte que nunca cambies. Me gusta así tu forma de ser. Nunca, nunca lo pienses. Eso que siento por ti hace más grande mi vivir. Porque las cosas de la vida contigo se vive mejor. La pareja ideal. Porque las cosas de la vida contigo se vive mejor.
Ahora tú me abandonaste por ser pobre. Te casaste con una vieja que es muy rica. Y lloré, lloré, lloré. Noche tras noche, cara y noche tras noche, cara y noche tras noche. Y la palma. Y ahora soy yo, que vive feliz por mi hogar. Cuando te permite